Saluton al ciui, estas Johano, la trolanta tigro, ĉu vi jam forgesas pri mi? Ho, ve, tio estas teruda afero. Nu, mi trolos vin poste pro tio, sed antaŭ mi faros tion, mi fakte devas rakonti al vi pri kial mi estas ĉi tie. Mi estas ĉi tie pro la tre malgaja peto de mia bona diaĉo, Ivo Dia. Fakte, li sendis al mi mesaĝon, kaj en lia mesaĝo li diris... Trolanta tigro bona, mi estas Ivo Dia, via dio. Kaj mi havas tre malgajan mesaĝon por vi. Mi sendis pepon al la granda lingva entrepreno Rosetta Stone antaŭ kelkaj horoj, kaj ili tute ignoris mian pepon. Fakte mi kontrolis poste kaj ili respondis al aliaj pepoj de aliaj pepantoj, sed ili tute ignoris mian pepon kaj mi sentas min tre malgaja kaj mi bezonas vian helpon. Do kompreneble mi volas helpi mian diaĉon Ivo Dia, kaj kompreneble vi, miaj trolantaj tigroj, ankaŭ vi volas helpi, ĉu ne? Yes, vi volas helpi. Do ĉinokte ni fakte helpos lin. Do jen la mencio en Twittero de Rosetta Stone, kaj ankaŭ mi enmetas ligilon en la priskribo sube por la mi supposas Facebookan paĝon por Rosetta Stone. Kaj nun mi volas ke vi simple trolu ilin en Esperanto. Diru hazardajn aferojn. Diru tion ke ili estas la plej aĉa entrepreno en la tuta mondo. Kaj estas multe pli bona. Diru ke ili estas fekuloj kaj ili ne povas fakte krei bonan programon. Kaj kiel la fek oni volas pagi tiom multe da mono por stulta sofaro. Sed simple trolu ilin, ĉar ili bezonas tion, ĉar vi neniam povas ignori la plej bonan Ivo Dian, mia bona amiko, kompreneble, ĉar mi ne estas Ivo Dia, mi estas Johano la trolanta tigro, kaj tio estas ĉio. Do trolu miajn trolantajn tigroj, trolu, trolu ĉien. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig, Robertson, G.B.Ante, Jacob, James, Harland, jzknuckles, LaStranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.